Ma iṣeḥḥa, ad ssufɣeɣ lḥeqq n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad ssufɣeɣ i yemma, nad i yemma, nad i weltma, neɣ i gma. بارك الله فيك. هل iḥeqq, يجوز. Nezmer ad nessekcem i lasshum-nni n lfuqara, xerṣum ad ḥwaǧen, yerna ur ufan ara ansa ad d-yekk lmaɛun nniḍen, illa deg ubrid-agi, nekk hal iṣeḥḥa ad ssufɣeɣ, ad sen-fkeɣ i leɛcur lḥeqq-nsen, deg iṣurdiyen-agi ad ssufɣeɣ. بارك الله فيك. هي في الحقيقة أولا، uqbel wagi ad nǧaweb fell-as, ilaq ad ilin d wigad ixuṣṣen, am lfuqara, lmiskin ameɣbun, win yesɛan dduyun aṭas, win yesɛan akridi ur yezmir ad t-yerr. Ilaq awalen, ilaq ad yili sger wigad-nni i d-iḍker Rebbi di laya. Ilaq ad yili yekcem di laya-nni. Ma yella ur yekcim ara di laya-nni, awalen ur yeǧuz ara. Tagi tamezwarut. Tis snat, ma yella d win i k-yettilin, atan tdekreḍ-d baba-k, yemma-k, gma-k, weltma-k. Ma yella d win yewjeb fell-ak, tagi d lqaɛida, nenna-tt-id di tedwilin i iɛeddan, wakka s-d-nɛawed, maɛlic. Ma yella d yiwen yewjeb fell-ak ad tnefqeḍ nnafaqa, yeɛni ad tṣerfeḍ fell-as, am baba-k. Ma yella ulac win iṣerfen fell-as, kečč ay iṣerfen. Ur yeǧuz ara ad tefkeḍ leɛcur i baba-k. Yemma-k, ur yeǧuz ara ad tefkeḍ leɛcur i yemma-k. Ma yella d weltma-k, weltma-k-agi tettɛici deg uxxam ukud-k, yak akka. Tagi kadalika weltma-k-agi, ur yeǧuz ara i wakken ad s-tefkeḍ leɛcur, ad s-tefkeḍ nnafaqa. Ama gma-k, gma-k yeǧuz. Axaṭer gma-k mačči waǧeb i wakken ad s-tefkeḍ leɛcur i gma-k. Gma-k yeǧuz. Weltma-k ma yella tezweǧ, tesɛa, amek i qqaren, win ay inefqen fell-as, wakken txuṣ, tagi maɛlic ad s-tefkeḍ. Axaṭer yuɣal win ay inefqen fell-as d argaz-is. Ma yella ixuṣ, maɛlic. Ma yella deg uxxam i tettɛici yemma-k, baba-k, weltma-k, wigad-agi ur sen-tettakeḍ ara leɛcur-agi. Ama gma-k, gma-k wagi yeǧuz, axaṭer mačči d keččini lwaǧeb ad tnefqeḍ fell-ak. Akka i d-teqqar lqaɛida, waḍḥa. Meɛna, mɣir wagi i telzem nnafaqa fell-ak, tesɛiḍ lḥeqq ad sen-tessufɣeḍ. Yerna wagi yeǧǧes-id awal n Sidi Ṛebbi subḥanahu mi d-yenna: والأقربون أولى بالمعروف. أولى بالمعروف. بارك الله.